sûr que j'ai bien fermé la voiture. Oh là là, ça me fait plaisir de revenir au pays. Ah, mais tu peux pas te faire une idée. Mais alors, tu sais, l'oncle, ah, mais je le vois, parce qu'il va nous voir comme ça tous les deux, ah, comme il dit, il va me tomber le cul par terre. Ah, je... Écoute, nous allons aller dans un petit bar, là, du coin. Et puis, on peut pas y aller comme ça, tu comprends? Voilà. Dis la vérité, Emma, tu vas te faire! Non, merci, non.
Je n'ai pas faim. Allez, vaille. Mais oui, tu as faim, dis la vérité. Et je vous jure que j'ai très bien mangé et il y a 2 heures. Bah, t'as bête. Mais pourquoi? Aïe, ça dérange tout mon plan, moi. Mais qu'est-ce que c'était ton plan? Oh, le bon sens, là. Quand t'es rigolo comme toi, ça va dans ce vaste monde. Pour tout bagage, cette fure de cigare. Et ça, autour, ça finit toujours par le retour du fada, t'es. Et si le fada n'avait pas d'argent pour revenir? Bon, écoute, il aurait trouvé le moyen de se faire rapatrier. J'avais raison, puisque tu es là. Et moi, je me disais... qui rentrerait, comme tu es fier et prétentieux. Et je me disais, il rentrerait par un soir d'hiver. Il sera pas là. Il claquera des dents. Il aura faim. Et moi, j'irai lui prendre par la main. J'irai le faire asseoir au coin du feu. Et là, sans maudire, je lui mouerai une pâte de pâté de foie gras. Neuve, oui. Et je pourrais griller 2 saucisses avec du romarin. Et là, il mangera. Et puis, il se tournera vers moi, ses yeux remplis de larmes. Et là, moi, je lui dirai, grand couillon, viens ici que je t'embrasse. Oh, ça, tu peux me le dire quand même. Bon, allez, non, ça vient pas naturellement. Ça dérange tout mon plan. Allez, bon, viens. Écoute. Rentre-le, et tu tâches de partir pleurer ta tante, hein. Allez, va, viens, va.